السلام عليكم. La dernière fois حكينا على ال protected mode هكا، وحكينا على ال mécanisme تاع translation تاع l'adresse. قلنا كيف حتى l'adresse on va dire تكون في ال programme يسموها logical address، كيفاه يترجمها ال CPU ويرجعها لنا adresse physique في ال protected mode bien sûr. Mais حكينا على 286، mais هذه الخطره ان شاء الله نحكو على 386. ما كان والو en tout cas différence. كاين حاجه اللي كاين vraiment différence، c'est quoi؟ C'est la forme تاع le descripteur، OK؟ Parce que le descripteur كان يحبس حتى ل 47 bits je pense، صح؟ Je sais pas exactement، je pense هكا، حتى ل 47 bits كان يحبس le descripteur تاع 286. Alors في 386 شا دارو؟ زادو هادو الصوالح، زادو ال flags وزادو la limite وزادو ال base address. Ça veut dire quoi؟ La limite في 286 كانت عندنا فيها 16 bits، دوكا ولات شحال عندنا فيها؟ 20 bits. 20 bits معناتها 2 puissance 20 هكا تعطينا 1 méga. Donc la limite ولات حتى ل 1 méga، donc تقدر دير فيها 20 bits، donc 1 méga. Mais زادو في ال flag هنا، زادو واحد ال bit سماوه granularité je pense، كيما هكا. هذاك le bit كان نديرو 1، دير فيه 1، شي يدير؟ يحكم لك 2 puissance 20. زعما انا كتبتهم كاع 1 1 1 1، la limite تاعي نحبها 1 ميغا. يحكم ال 1 ميغا هذيك يضربها fois 4 kilobytes، سما 1 méga fois 4 kilobytes تعطيك 4 giga. Donc la limite تاعك قادر تكون فيها 4 giga، OK؟ على حسب ال mémoire تاعك. Donc la limite قادر توصل حتى 4 giga، on va dire من la base تاعك تزيد لها 4 giga، OK؟ Bien sûr كاين des limites، اذا ما تقدرش نتايا تادريسي فوق 4 giga puisque عندك 32 bits، je pense pas راح تفوت 4 giga، OK؟ زيد ال base address زادوا له من 24 31 باش يولي كاع يولي فيه 32 bits، تسمى 4 جيجا تاع، OK؟ يبالي كاع 4 gigabytes. Donc هذا واش زادو exactement في 386، صح؟ Bon، la dernière fois حكينا على ال translation كي تصرا. قلنا يحكم sélecteur، يدي l'index، l'index يحوس في la table، يخرج le segment، le segment ينحي la base تاع l'adresse، on va dire base address، يزيدها الاوفست، يلقى l'adresse physique اللي يحوس عليها، صح؟ Donc في l'implémentation لازم نحكو واحد les détails ما حكيناش عليهم la dernière fois. قلنا حنا ال CPU كي يحكم l'adresse يجبد l'index. لا، استغفر الله يا ربي، نحكي قبل هذه الحاجه، نحكي على protected mode. حنا يجي ليا واحد يقول لي كيف نكونوا في real mode، كيف ندخلوا protected mode، OK؟ Parce que انا نحكم protected mode، protected mode، كيف ندخلوا protected mode؟ كيف تدخل؟ Vraiment simple. عندك هنا واحد ال registre اسمه CR 0. Le CR 0 فيه 32 bits. ال bit الاول اسمه PE اللي هو protected mode enable. اذا حطيت فيه 1، le CPU يعرف بلي راك حاب تدخل ال protected mode. غير يقرا 1 راك في ال protected mode، OK؟ Donc il suffit شدير؟ Il suffit تحكم le CR 0 هذاك، هي ال bit الاول تحطو 1، راك دخلت ال protected mode. Mais le problème c'est quoi؟ انك كي تدخل protected mode، ال CPU يكون داير في بالو، OK، نعتبروه انسان، يكون داير في بالو بلي انت دير déjà داير JDT تاعك، راك موجد la table، OK؟ Donc الحاجه الاولى قبل ما ندخلو protected mode نوجدو la table تاع JDT، نقسمو ال mémoire، نديرو les descripteurs تاعنا هادو نعمروهم. قال ها la limite تاعي، ها la base منين تبدا، ها les privilèges وصوالح، ايوا نحطو هنا. Bon، دير في بالك بلي JDT عنده l'entrée الاولى كاع يسموها null segment ولا null segment. Ça veut dire quoi؟ تحط كاع des zéros، 64 bits كاع تحطهم zéro، OK؟ هيا علاه هما قالوا en tout cas انت اللي قالك دير l'entrée zéro الاولى ديرها zéro، صح؟ اذا واحد يعرف علاه وعنده des notions، des informations، ماذا به يبارطاجي l'information، ça sera mieux. هيا مور تحط هذه zéro تبدا تدخل في les descripteurs تاعك على حسب ال mémoire اللي حابها تاعك، OK؟ صح. قلنا يا خويا CPU وجدنا له JDT، دخل protected mode، تلاقى une adresse حب يدير لها translation، دار sélecteur l'index. حنا كي حكينا قلنا l'index، دا l'index ودخل la table، حوس numéro. هي en réalité في l'implémentation c'est حوس على l'adresse physique تاع ال descripteur. كيف لقاها؟ صح، déjà la table لازم يكون على بالو CPU وراها، هذيك جديد لازم يكون عنده l'adresse تاعها وراها. كيف يعرف؟ كاين واحد le registre سموه GDTR، okay، هذا le registre معناتها GDT register فيه l'adresse ولا on va dire pointer vers la table تاعنا، صح. شكون يعمر l'adresse هذه في ال registre؟ حنا كاين واحد l'instruction سموها LGDT، دير LGDT وتحط واحد الحفسه قدامها، هي يعمر لك l'adresse هذه. Donc CPU déjà يروح l'adresse هذه ولا ال registre هذا باش يلقى l'adresse تاع GDT، okay. Donc كيف يلقى l'adresse physique تاع ال descripteur هذا؟ شي يدير؟ يحكم l'index هذاك، l'index يضربو في 8 bytes ولا في 8. علاه يضربو في 8 bytes؟ Puisque انت l'index هذا يمثل لك le numéro تاع le descripteur، مثلا هنا 0 1 وطلع. كي نديرو نحسبو من ال début كاع تاع la table، chaque entrée فيها 8 bytes. Donc l'entrée الاولى déjà راحت 8 bytes، l'entrée deuxième 8 bytes مع 16 bytes، troisième معناتها 24 bytes. Ça veut dire quoi؟ L'index fois 8 bytes، تلقى شحال عندك من ال début حتى لل descripteur. C'est pour ça حكم l'index ضربو في 8 bytes، بعد واش يدير؟ يزيد له هذه l'adresse اللي هي la base تاع la table. Donc la base تاع la table زيد لها on va dire حتى ال descripteur، تعطيك l'adresse physique تاع le descripteur. Donc كيما هكا ال CPU يجبد l'adresse physique تاع le descripteur. كي يلقى le descripteur شي يدير؟ يجبد منه la base address، هاي يزيدها للاوفست، يلقى l'adresse physique اللي يحوس عليها، okay. Donc هادو هما les petits détails اللي ما حكيناش عليهم la dernière fois، حكينا عليهم دوكا. Donc نحكو على l'implémentation، يعني شويه programmation، puisque même le GDT la forme تاعو كيف تimplémenter في l'assembleur، et en même temps هاد ال registre عنده عفسه شويه يعني compliquée هكا، نحكو عليها ان شاء الله. جيت لهنايا، قال مثلا définit la table تاع GDT تاعي هكا، okay. Puisque هنايا قاعد تشوف on va dire نسموها 64 bits، هذا زعما هكا باللي هذا le type تاعو c'est 64 bits، okay، كاع 64 bits، okay. L'entrée الاولى zéro مثلا، هادي deuxième، troisième، okay. هادو هما les entrées تاع GDT تاعي. في l'assembleur كي دير GDT start، c'est un label يسموه، بصح يعطيك l'adresse تاع ال début تاع GDT، وهذه هي l'adresse اللي نحتاجوها. ايوا GDT end يعطيك la fin تاع la table. GDT، المشكل هذا ال registre ما يديش directement GDT start، يدي une adresse، on va dire يحتوي على une adresse. هذيك l'adresse هي تpointer vers une structure، كاين مثلا نسموها GDT pointer. هذيك structure فيها 48 bits، فيها هنا word معناتها 16 bits وفيها 32 bits، كلش 48 bits. L'entrée الاولى GDT size moins 1، documentation تاع Intel تقول لك هكا GDT size moins 1. كيف تجبد GDT size؟ Simple، ال end نقص له start تلقى ال size، ايوا ناقص 1. قال لك نقص 1، دار نقص 1. وال deuxième entrée هي start، l'adresse اللي يبدا منها la table. شا هي نديروها؟ هي GDT start، okay. عندنا structure هكا، ايا donc هذه l'adresse تاع la structure هي اللي نحطوها في GDT. كيف نحطوها؟ كاينه une instruction في l'assembleur، دير له LGDT معناتها load GDT، ايا وتعطي له l'adresse ولا ال label هذا تاع structure تاعك. ها on va dire l'adresse، puisque هادو شي يسموهم les crochets هادو مع ال label يعطوك l'adresse تاع structure هادي. كيما هكا نعمرو l'adresse تاع GDT في ال GDT ولا تاع GDT pointeur في ال GDT، okay. Donc قلنا شنو نديرو؟ الحاجه الاولى قبل ما ندخلو protected mode نوجدو la table تاعنا كيما هكا، okay. فيها كاع les entrées. OK، ايا ومن بعد كي نوجدو la table تاع JDT لازم ندخلو l'adresse تاعها في ال GDTR. OK، وما ندخلوش l'adresse vraiment تاعها، تاع une structure اللي هي ت pointer vers la table، كيما هكا يفهمها ال CPU. OK، يجبد l'adresse تاع la table، صح. وبعد comment dirais-je، مور اللي درنا هذا الشيء، voilà، نشوفو une petite implémentation. عندي الكود هنا تاع ال boot read kernel، bon، بدلتو على la dernière fois، assumيت بلي عندي A20 enable، رفدت ال kernel تاعي، sautيت ال kernel، ال kernel بدلتو. ال kernel هو اللي يدير، comment dirais-je، هو اللي راح يدخل protected mode، يوجد لك ال JDT. ما نحكوش على الكود هذا puisque simple، يوجد غير stack، هيا يحبس les interruptions، بعد يعاود يرجعهم، puisque les interruptions قادرين يخربوا لك في les registres. OK، هيا حبسهم خير، بعد يعيط ال JDT install. JDT install هذا راه في ال fichier هذا. bon، على درنا jump main main، هيا خليت باش ندير هذا l'espace ندير فيه les includes، parce que ما نديرش jump main شي يدير processeur direct يدخل في ال JDT include، يبدا ي exécuter في les fonctions تاعو. لا، انا مانيش باغيه ي exécuter، باغي يبدا منا من ال main. OK، هاي c'est pour ça درت jump. هاي les includes يجو شابين هنا، حطوهم غير تما في ال début. OK، عاد JDT install، JDT install راهي هنايا، نشوفوش لتحت هادي. OK، ما نشوفوش، شوفوا JDT install شا دير. كيما حكينا LGDT، ايا JDT pointer، صح. ايا ال JDT تاعي كيما قلت انايا قارعت هنايا، قلت JDT start، JDT end. انا شراني داير؟ كيما كان الحال start JDT، ايوا هنا définيت كاع les descripteurs تاعي ودرت end JDT. هايا هذيك la forme، on va dire structure هذيك définيتها هنايا، end JDT نقص له start نقص واحد و start JDT معناتها ال début. ايوا بعد نحكو على la forme هذه bien، puisque pour le moment الا دخلنا فيها ما نخرجوش. هذه هي la table تاع JDT تاعي، صح، JDT install. هيا موراها شا قلنا؟ من وجدنا la table، وجدنا ال registre هذاك GDTR، ندخلو لل protected mode. شا نديرو؟ puisque ما نقدروش نخدمو direct على ال CR 0، CR 0 نحطوه في EAX، نخدمو على ال EAX. شا نديرو؟ OR EAX مع ال un. اذا كان ال bit الاول فيه zéro تاع ال EAX يولي un، اذا كان un يبقى un. l'essentiel في la fin ال bit الاول نرجعوه un باش ندخلو protected mode. يعني بعد نحطو ال EAX اللي بدلنا له ال bit الاول في ال CR 0، donc كيما هكا ندخلو protected mode، صح. مور اللي دخلنا ال protected mode كاين واحد l'étape يديروها يسموها far call ولا far jump. شي يديرو باش ال CS هذا، parce que ال CS في ال real mode كان فيه بالك zéro، بالك فيه، l'essentiel كان فيه segment، كان فيه une adresse تاع segment 0FF مثلا ولا 00. ما حنا واش كنا دايرين؟ je pense 00. OK، donc كان فيه 00 ولا واش كان فيه ما. donc لازم ال CS هذاك نعمرو فيها sélecteur، ما نخلوش فيها segment واحد، يولي فيها sélecteur. OK، ال sélecteur هذاك اللي هو انا درتو 08. علاه؟ puisque ديت l'index 8، ايوا مع ال DPR حطيتهم 00، يبقى 8، يبقى 08. قال تشوف واه l'essentiel 08. قارع تشوف calque. OK، رانا واه ندير 8، ça veut dire quoi؟ عندي ال un، donc قلنا هادو les deux bits تاع CPL هادي تاع indiquer لك est-ce que JDT ولا LDT. ايوا وال un، ايوا ال 8 ça veut dire quoi؟ معناتها l'entrée numéro 1، كاين اللي عندها l'index numéro 1. حنا كي نجيو لل JDT تاعنا كيما كنا نحكو، قلنا هادي هي la forme، قلنا l'entrée الاولى 0 null segment، l'entrée 1 شا فيها؟ فيها code descriptor. OK، راني داير كود، ما نحكوش عليها، في الخطره الجايه نحكو عليها ان شاء الله. OK، راني داير l'essentiel ال code تاعي. يعني ال mémoire اللي تمثل لي ال code, puisque CS, ça veut dire quoi? Code segment, code selector. درتو, on va dire, اي instruction, une instruction يعني تجي يكزيكيوتيها ال CPU, يروح يدخل, on va dire, هذيك l'adresse تاع l'instruction يحوس عليها في هذه l'entrée numéro 1, OK. هذا واش درت في واه وين راني واه هذا واش درت هنايا, OK. بعد مين دخلت انا دخلت ال protected mode وحطيت ال CS, parce que بال jump هذه ال CS يرفد 008, OK. يولي ال code selector تاعي فيه 008. 008 كيما حكينا, 008 هي واش تساوي؟ هي zéro, je sais pas, l'essentiel في la fin عندي هكا. شحال درت؟ واحد, زوج, ثلاثة, أربعة, خمسة, ستة, سبعة, ثمانية. Faut pas دير هكا, je pense هادو ثلاثة هكا, OK. شو قلنا؟ Sélecteur شاف فيه 16 bits. راني غلط قارعت شوف 16 bits. بالك عندي des notions بداو يروحو ولا بديت ناعية. 16 bits شحال فيها؟ ربعة, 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 OK. Donc ماشي بالاخر, نديروها بال binaire. Donc ربعة زيروات, ربعة زيروات, ربعة زيروات و OK, bien sûr بال binaire. Donc شا قلنا؟ قلنا هادو الزوج c'est le CPL. بعد هادي كيما باش نشوفوها bien هنا قلنا RPL ولا CPL, l'essentiel privilege requested privilege level. بعد deuxième bit هذا ولا troisième bit, c'est quoi? Est-ce que GDT ولا LDT? حنا toujours رانا في GDT, تسمى zéro. Donc zéro, zéro, zéro ومن بعد موراها يجي l'index, OK. Donc واش بقى هنايا كاع؟ C'est l'index. شا بقى؟ Un, un وين؟ في la table تاعي zéro, un. Donc هذه هي l'entrée. زيد نروحو كي نصوتو هنايا, bon, نديرو bit 32 puisque راح ندخلو 32 bits, نبداو نخدمو ب 32 خير parce que يعاودنا. شا درت؟ درت un petit exemple هنايا, screen inc, c'est une fonction اللي تكتب لي في la console وغير ندخلو, il suffit برك نرجعو les code segment تاعنا data segment نحطو فيها 0 10, puisque 0 10 كيما حكينا نجو مثلا 0 10, c'est un sélecteur en tout cas, نحطو فيها sélecteur 0 10. علاه؟ Puisque نجو لهنا نكتبو 10 مثلا, راه 10 شو يعطينا؟ يعطينا zéro وال un. قلنا هذا zéro, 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 RPL zéro, zéro, بعد GDT zéro, بعد zéro, un. Zéro, un شحال معناتها؟ تعطينا deux. Donc l'index numéro deux في ال GDT. قلنا هذا l'index numéro un, l'index numéro deux هذا اللي هو ال data descriptor راني دايرو, OK, تاع ال data تاعي. Donc راني فصلت الكود من ال data في ال kernel, OK. ال code عطيت له une région وال data عطيت لها une région, OK. اي حاجه اللي تروح مثلا تمثل ال data راح تدي DS ولا SS ولا US, حطيت فيها 0 10, تروح لهذيك ال descripteur في ال GDT, OK. هذا وش يعني حكينا على ال GDT, l'implémentation. ما نحكوش ما ندخلوش, on va dire, معناتها clear screen. Clear screen راني دخلتها هنايا, clear screen bit 32 0 B 80, ما نحكوش عليها. L'essentiel هذه, l'essentiel في la fin كاع اش دير؟ تكتب لك في la console, OK. هذا ما كان. ما حكيتش على واحد la note ثاني normalement نحكو عليها. تقول لي انت كي تكتب في la console على ما تعيش لل BIOS؟ صح, parce que الا فتنا دخلنا ال protected mode دير في بالك باللي ما كاش BIOS, les interruptions ما نقدروش نخدمو بهم. تحب تخدم بيهم تعيط لهم تصرالك واش يصرالك؟ يصرالك triple fault, يكراشي le système. Donc vous êtes obligé تروح تهضر directement مع ال carte graphique. Donc هنايا في ال fonction هذا رانا نحكمو مع ال mémoire تاع ال carte graphique, رانا نكتبو في ال mémoire وهي تافيشي directement, OK. الحمد لله غير باش يكون عندك une idée عليها. كيما هكا نروحو نسيو نكومبيلو, clear, make clean, هي make mbr, make. نكتبوهم في ال disque and make when. كيما هكا نكونو درنا on va dire كتبنا با clear screen، bien sûr يمسح كاع ال screen et même temps يعطيها لون، bien sûr quelque part راني داير هنا اللون هذا. ايا وهذا ما كان. OK، ان شاء الله الخطرة الجايه، bon، مادام دخلنا ال protected mode، شنو نديرو الخطرة الجايه؟ je sais pas exactement. الخطرة الجاية l'essentiel نشوف واش ندير. Je pense protected mode، je pense IDT، les interruptions، non، je sais pas exactement. Alors à la prochaine ان شاء الله. اي، السلام عليكم.